drzewem, a tam na drzewie jest ich mnóstwo. O! No, jej, wybacz, nie wiedziałem. Wiewiórki też muszą smerfować zapasy na zimę. Jawka. Przynieś tutaj. Dobrze, papo smerfie. Wszyscy za mną, tędy. Nie cierpię, tędy. Gotowe, pracusiu. Już koniec, półki pełne. Świetnie, teraz wystarczy nam jedzenia na całą zimę. Ale śnieg! Ale śnieg! Nie cierpię! Papo Smurfie, idziesz z nami pozmerfować? O nie, Smurfetko, jestem na to za stary. Hej, kto to zrobił? Tak, ale kiedy na niego patrzę, robię się okropnie głodny. Co to? Alarm! Pożar! Pożar! O, pożar! O nie, nasz spichlerz! Szybko smerfujcie huby, biegnijcie do jeziora, ruszać się! Na wielkie smerfy zabarznięte! O siłku, no wiesz, papa Smurf kazał się śpieszyć. Nie czas teraz na żadne smurfowanie. Trzymaj! No. Jest! Podaj dalej! Gotowe! Smurfuj! Szybciej, szybciej! O, woda jest zamarznięta we wszystkich kumłach. To już prawdziwe nieszczęście. No właśnie, papo Smurfie, nie ma dymu bez ognia. Zawsze mówiłem, że trzeba. Uwielbiam pieczone orzechy. No, koniec, nie zostało nam nic do jedzenia. Ojej, co będzie? Usmurfniemy z głodu. Och, papo Smurfie, i co my teraz zrobimy? No, no, moje Smurfie, nie panikujcie, zaraz coś wymyślę. Mam nadzieję. A potem wielki talerz kolcorośla pokrytego bitą śmietaną i pysznymi smurfojagodami. Dzięki za natchnienie, Lasuchu. Teraz zabieram się do pisania wielkiego dzieła. Ody do głodu. Wybacz, bałwanie, ale ty jesteś jeden, a nas jest setka. Och, wielkie smurfy, przecież ja marnieję w oczach. Jestem tak głodny, że mógłbym zjeść śnieżkę. Nie mogę pozwolić, żeby moje małe smurfy umarły z głodu. Pozostaje nam tylko jedno. Moje małe smurfy, możemy zrobić tylko jedno. Musimy opuścić wioskę smurfów. Nie cierpię wychodzić. A gdzie pójdziemy? Opuścić wioskę? Co z nami będzie? Ja nie pójdziemy. O nie, papa Smurfie, to mój dom. Nie chcę smurfować nigdzie indziej. Wiem, Smurfetko, ale naszą jedyną nadzieją jest wyjście z wioski. A dokąd pójdziemy? Na południe. Tam na pewno znajdziemy jakieś jedzenie. A teraz spakujcie bagaże, tylko nie za dużo. Weźcie najbardziej potrzebne rzeczy. Jesteśmy gotowi do drogi, papo Smurfie. Już idę, Ciamajdo. Och, wielki Smurfie, co ja widzę? Żegnaj wioską! Nie mogę iść dalej, papa Smurfie, nie dam rady! Nie marudzić, bo zamarzniemy! Trzymajcie się razem i do przodu! Zamek! Szybko, szybko za mną! Kogo nie ma?
Wygląda na stary, Babo Smerfie. Może jest opuszczony. Kto wie, bardzo możliwe. Szybko do środka. Ależ to brudno. No i strasznie. Nie ma się czego lękać prócz samego lęku, Ciamajdo. Zawsze mówię, że... Nie! Nie przejmuj się, ważniaku. Może to tylko wiatr. Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć jedzenie. Trzymam kciuki. To wcale nie brzmi jak wiatr. Masz rację, ważniaku, ale nie po to przeszliśmy taki kawał, żeby teraz dać się wystraszyć. Smerfy, naprzód! Nim zajmę, Papo Smerfie. Wysmerfuję nim podłogę. No, widzicie? Nie miał żadnych szans. Nie bardzo mi się tu podoba i nie wiem, po co tu wchodzić. Co to? Cii, ktoś nadchodzi. Jej, duchy! Wiedziałem! Wiem, że żadnych duchów nie ma, ale... Ale sprawdzę, czego się boją moje smerfy. Skoro Papa Smerf mówi, że duchów nie ma, to duchów nie ma. Bo jeśli Papa Smerf mówi, że są... Ważniaku, ważniaku, co się stało? Duchy, słyszałem ich pomruki. Czy ktoś ci mówił, że pięknie wyglądasz, kiedy jesteś zła? Słyszycie? Ktoś lubi muzykę. Mam nadzieję, że lubi jedzenie. Jeśli to duch, to ja mu pokażę. Zobaczycie. O! Co to? Miałem rację, nie ma żadnych duchów. Nie czuję zapachu jedzenia. A ja nigdzie nie widzę Papy Smerfa. Może duch go porwał? Nie cierpię duchów. Papo Smerfie! Gdzie jesteś, Papo Smerfie? Ważniaku! Ajej! Ważniaku, czemu zawsze... Widzisz? Świecznik wcale nie unosił się w powietrzu. Klawesyn także sam nie grał. A wewnątrz rycerskiej zbroi na pewno nie ma żadnego ducha. Jasne, że nie ma. Wiedziałem o tym, Papo Smerfie. Zawsze mówiłem, że trzeba dwa razy pomyśleć, zanim... Teraz trzeba skłonić naszego tajemniczego gospodarza, żeby nam się pokazał. Zgrybusie, zabrałeś swoje niezbędne rzeczy? Papo Smerfie! Cześć, panie rycerzu! Przyniosłem panu wspaniały prezent! Niespodzianka! Jest pan cały? Pytam, czy pan jest cały? Nie, to znaczy tak. Nic mi nie jest. Dziękuję bardzo. Kim jesteście? Nazywam się Papa Smerf, a to są... Smerf? Co za Smerf? Mieszkamy w lesie, uciekamy przed zimnem i mamy nadzieję, że znajdziemy tu coś. Do smerfowania. Tak, jesteśmy bardzo dobre. Smerfy pytają, czy ma pan coś do jedzenia. Tak? A wiecie, w tym zamku mieszka prawdziwy duch, który wykrada mi jedzenie. Ale mam coś i chętnie się z wami podzielę. Prawdziwy duch! Proszę bardzo. Nie jest tego dużo, tylko to mi zostało. Wszystko, co miałem, zniknęło w jakiś dziwny sposób.
Nasza kolacja! Ty szczurze! Oddawaj nasz chleb! Dawaj, to słyszysz? Ojej, ile jedzenia! Jak wam dziękować? Znaleźliście wszystkie moje zapasy, które ukradł ten wstrętny szczur. Dziękujemy za pana hojność, bardzo pan miły. A może weźmiecie trochę monet i diamentów? I tak wszystkiego nie wydam. Nie, dziękujemy. Nie używamy takich rzeczy. Potrzebne nam tylko jedzenie. Do widzenia panu. Słyszę, kochany, słyszę. Odtąd będziemy dzielić się jedzeniem. No, moje drogie Smurfy, dzięki gospodarzowi zamku będziemy dziś ucztować. Przepraszam, papo Smurfie. Pasuchu, nie jesteś głodny? Przyznam ci się szczerze, papo Smurfie, tak długo szliśmy, że po drodze co nieco przegryzłem. Ja was nie cierpię, Smurfy! Nie cierpię, nie cierpię, nie cierpię! Nie uciekniecie mi! Ła, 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 pieklakier, blisko są! Niespodzianka! Są tam! Ty głupi kocie, łapie! Teraz was mam! A, głupi kot! Nie cierpię kotów! To był najśmieszniejszy kawał, jaki w życiu widziałem! Dokąd odszedł tamten świat? Gdzie się skrył? Gdzie są wszyscy bliscy mi? Czekać nie mam sił. Czemu ze mną nie ma ich, gdy tak mi ich brak? Niech ktoś da mi znak. O, lustro, lustro, czy udzielisz mi pomocy i wyzwolisz od złej mocy? Zostały tylko godziny. Czy do końca życia będę taka straszna? O, nie może być! Po tylu latach poszukiwań, poza granicami czasu i przestrzeni, nareszcie, nareszcie! Rozkazuję ci, zatrzymaj pogoń! 95, 96, 97, 98, 99... Tylko 99 Smurfów? Brakuje dwóch moich Smurfów. Pewnie Gargamel ich złapał. Żadnego Smurfa. To twoja wina, głupi kocie. Nie dostaniesz dziś kolacji. 98, 99. Nie ma wątpliwości. Ja też jeszcze raz policzyłem. Brakuje Zgrywusa i Marudy, papo Smurfie. Gargamel musiał ich smurfnąć, kiedy byliśmy w lesie. Posiłku, ważniaku, lalusiu, smurfetko, idziemy do Gargamela. Tak jest, papo Smurfie. A pozostali niech pilnują Smurfusia. Tak jest, papo Smurfie. Koty to prawdziwe utrapienie, słyszysz? Klakier! Jesteś udręgą, mordęgą i zmorą. Klakier! Gdzie on się podziewa? Klakier! Klakier! Ach, głupi kot! Uważajcie na siebie, moje Smurfy, i bądźcie cicho! Tak jest, panu Smurfie! Posiłku i Smurfetko, zajrzyjcie do piwnicy i strzeżcie się klakiera! A wy chodźcie za mną! Och, jak tu ciemno, Osiłku! Widzisz coś? Nie, nic! O, przestraszyłeś mnie! Nie ma ich. To chodźmy stąd. Chodź tu, klakierku, kici, kici. No chodź, kici, kici, kici. Smurfnęliście coś? Tylko szczura, papo Smurfie. A on nic nie widział. Dziwne. No trudno. Szybko smurfujmy stąd, zanim zjawi się klakier. No chodź, klakierku, kici, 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 kici. Chodź, kocurku, chodź, no. Przykro mi, moje Smurfy, nie znaleźliśmy Zgrywusa ani Marudy. Jeju, papo Smurfie, skoro ich nie ma u Gargamela, to gdzie mogą być? Naprawdę nie wiem, Ciamajdur, naprawdę nie wiem. Papa Smurf nie wie? Co się mogło stać? Sprawdziliśmy każdy ślad. Na pewno Gargamel ich więzi.
Papa Smurf powiedział, że u Gargamela ich nie ma. A jeśli Papa Smurf tak mówi, to chyba jasne, że u Gargamela ich nie ma, bo Papa Smurf zawsze... Ważniaku! Przepraszam, Papo Smurfie. No dobrze, już późno. Idźcie spać. Jutro będziemy szukać dalej. O, biedny Zgrywus, biedny Maruda! Co się z nimi dzieje? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Och! Poza granicą przestrzeni i czasu mój głos podziałał, by zatrzymać bieg. Zostawcie wszystko i wychodźcie z lasu, aby przede mną stanąć i dostarczyć lek. A lepiej nie trzeba było. Kici, chodź tu! Klakier! Mam coś dobrego na kolację. Ech. Dobranoc, Smurfetko. Dobranoc, Osiłku. Dobranoc, Ważniaku. Dobranoc, Papo Smurfie. Dobranoc, Grywusie. Dobranoc, Marudo. Gdziekolwiek jesteście. Co za szczęście. Nareszcie. Pomyśleć tylko, tyle lat czekałam, aż w końcu jesteście w moich rękach. Nie cierpię rąk. I gdybym nie sądził, że życie jest śmieszne, to bym płakał. A potem szliśmy tędy. Tak, jestem pewien, że tędy, klakier. Kici. Chodź do Gargamelcia, chodź! A potem szliśmy tędy, Papo Smurfie. Zgrywusie! Marudo! Potem tędy, klakier! No chodź do Gargamela! Chodź tu, kici! A tutaj potknąłem się o kamień, Papo Smurfie. Zgrywusie! Marudo! Zgrywusie! Marudo! Klakier! Gargamel! Papa Smurf, co zrobiliście z moim kotem, wstrętne niebieskie szkodniki? A co zrobiłeś z moimi dwoma Smurfami? Jakimi Smurfami? Bardzo dobrze wiesz, jakimi Smurfami. Gdybym miał dwa Smurfy, zjadłbym je. I to byłby twój ostatni posiłek. Powiedz mu, Papo Smurfie, powiedz to słuchu. Jest przy tobie. Jeśli nie powiecie, co zrobiliście z moim kotem, zjem was na kolację. Jeszcze jeden krok, Gargamelu, a pożałujesz tego. Ha, ha, nie rozśmieszaj mnie, niebieski karzełku. Gotowi do ucieczki? Tak, Papo Smurfie. Mówię ostatni raz, Gargamelu, nie podchodź bliżej. Pytam jeszcze raz, Papo Smurfie, gdzie jest mój kot? Och, Lorindo, wkrótce będę wolna od klątwy. Tyle lat czekania i wreszcie mam co trzeba, aby uwolnić się od strasznego zaklęcia. O tak, już mam. Trzy wąsy rudego kota i łza Smurfa. O, dziś los uśmiechnął się do mnie. Potrzebne mi tylko trzy wąsy, a mam tuzin. Potrzebuję jednego Smurfa, a mam dwa. Wkrótce będę wolna, słyszysz? No, który z was pierwszy dla mnie zapłacze? Ja? I płacz? Nie rozśmieszaj mnie! Nie cierpię płaczu! Musicie płakać i zapłaczecie! Ale najpierw kot! Spokojnie, mój rudy kocie, nie bój się! O, przepraszam cię, kocie, wybacz! A teraz jeszcze łza! Przykro mi, że zmuszam was do płaczu, ale nie mam wyboru. Przykro mi, że wam to mówię, moje Smurfy, ale nie mam wyboru. Musimy pogodzić się z myślą, że Zgrywus i Maruda już nigdy do nas nie wrócą. Papo Smurfie, to niemożliwe. Powiedz, że to nieprawda. Smurfetko, szukaliśmy wszędzie. Zgrywus i Maruda zginęli. Zginął! Klakierku! Czy cię jeszcze kiedyś zobaczę? Nie mogę was zmusić do płaczu. Mogę tylko mieć nadzieję, że moja smutna opowieść wzruszy was do łez, bo rozpaczliwie ich potrzebuję. Mam na imię Priscilla. Mój ojciec nie żyje. Moja matka jest chorą kobietą. Zapragnęła, żeby świat istniał bez miłości. Mój ojciec był jej pierwszą ofiarą. Nie cierpię ofiar. Ach, Priscillo, jesteś moją radością. Wyjeżdżam na kilka dni, skarbie. Bądź grzeczną dziewczynką i pamiętaj, że bardzo cię kocham. Nigdy więcej nie zobaczyłam ojca. Moje dzieciństwo było bardzo smutne. Zabawki ciągle się psuły. Nie miałam żadnych zwierzątek. W naszym domu nie było miłości, byłam bardzo samotna. A to już jest ostatnia, Papo Smurfie. Jeju, malarzu, to najlepszy obraz, jaki namalowałeś. Maruda wygląda, jakby zaraz miał wyjść. Szkoda, że to niemożliwe, Ciamajdo. Tęsknię za nim.
Nie wierzę, że tęsknię za tym głupim kotem. Klakier? Klakier? Uciekaj stąd! Precz! Nie mogę uwierzyć, że ich nie ma. Nie mogę i już! Pewnego dnia przyjechał piękny książę i mnie pokochał. Nie wiem, czemu matka tak go znienawidziła. Nie rozumiałam tego. Ach, Pryszcillo, ukochana, jesteś moją radością. Wyjeżdżam na jakiś czas, najdroższa, a kiedy wrócę, pobierzemy się. Pamiętaj, że bardzo cię kocham. Do zobaczenia, do zobaczenia. Do widzenia, kochany, będę tęsknić. Nigdy więcej nie zobaczyłam księcia. Co tam? Klakierku, łap, trzymaj. Trzymaj, głupi kocie, klakier, to ty? Oho. A potem, żeby mnie nikt nie pokochał, zamieniła mnie w obrzydliwą wiedźmę. O, tyle lat musiałam znosić kpiny wieśniaków. Bula, idzie brzydula, bula, idzie brzydula. Wasze oczy są suche. Moja opowieść nie wzruszyła was do łez. Nie cierpię łez. Ja nigdy nie płaczę. Dlatego nazywają mnie Zgrywus. Powinnaś złapać smerfetkę. Ona lubi płakać. Mój czas się kończy. Bez łzy zostanę czarownicą na zawsze. I co? Możemy iść do domu? Tak. Przepraszam, rudy kocie. Jeśli chcesz swoje trzy wąsy, proszę. Jak płynie rzeka Smerf, tak płynie nasza rzeka życia. Wpływa do otchłani mórz, a każdy kochający Smerf dobrze wie, że pamięć o najdroższych rośnie i rosnąć będzie aż do końca świata. Nie cierpię świata! Chyba się zaraz rozpłaczę! O, dziękuję wam, dziękuję! Przebaczam ci, matko! Dziękuję. Możemy wracać do domu? Dziewięćdziesiąt siedem, 98, 99 i 101. Nie wiem, po co cię w ogóle karmię beznadziejnie, głupi kocie. Bez ciebie byłoby mi dużo lepiej. Ojej, jeszcze tyle do zrobienia. Praca kobiety nie ma końca. Prawda. Wiem. Ojej, a przecież się śpieszę. Wszystkie liście w lesie muszą być czerwone na Halloween. Zostało mało czasu. Czas. Gdzie on tak pędzi? Lato zajęło mi zbyt dużo czasu. Kuku. Tak, wiem. Nie widzisz, że się śpieszę? No cóż, to w drogę. Tak jest. Teraz przesuńcie o 90 stopni do środka. Tak, o, właśnie tak. Gotowe. Co za urodzinowy tort. Pychotka, ten Zgrywus to szczęściarz. Pomyśleć tylko, ma urodziny w Halloween. O, co to? Niespodzianka! Olety, ciekawe co? O, wiedziałem, że mnie wysmerfujesz. Ach, Zgrywusie, miło, że twoje urodziny przypadają w Halloween. Niewiele smerfów ma tyle szczęścia, co ja, papo smerfie. Założę się, że nikt inny w całym lesie, co tam, nikt inny na całym świecie nie ma urodzin w Halloween. Wiesz, Zgrywusie, znam jeszcze jedną osobę. Urodziny. Bach, po co komu potrzebne urodziny? Obchodzenie urodzin w Halloween to głupota. Nie wiem, co mamusi przyszło do głowy. Nie. Tu nie będzie żadnej imprezy. Nigdy nie było i nigdy nie będzie.
Halloween, ba! Urodziny, ho, ho. I pomyśleć tylko, że te nędzne smerfy będą imprezować. Uhu, a. Głupia mucha. Pomyśleć tylko, że te małe stworki będą się cieszyć i dziękować za dobre zbiory. Na samą myśl robi mi się niedobrze. Ja im pokażę dobre plony, jak je złapię za te niebieskie główki. Skończcie z tym głupim śmiechem! Słyszycie? Przestańcie! Kto wie? Może mamusia przyśle trochę twardych rodzynek? W zeszłym roku przysłała. Jeden dla Łasucha, jeden dla Lalusia, jeden dla Osiłka, jeden dla Smerwetki, jeden dla... jeden dla... Och, uwielbiam Halloween. A ty, Harold? Nie mogę się doczekać, kiedy przestraszę małe dzieci. Może się popłaczą? Och, nieźle się wystraszą. Czasem dochodzą do siebie po kilku latach. A niektóre nigdy nie zapomną. Tak, mój drogi, już wkrótce. Wkrótce przelecimy przez księżycowy las i spadniemy na śpiące wioski. Niech ludzie rozdają czosnek. Niech odmawiają modlitwy. Niech robią, co chcą. I tak nie odpędzą wiedźmy Hogaty. Śpiochu, weź wózek z Grywusa, idź do lasu i poszukaj czerwonych liści do dekoracji. Tak, papo Smurfie. Szybko, wkrótce zacznie się urodzinowe przyjęcie z Grywusa. Tak, papo Smurfie. Już nieraz mówiłem, papo Smurfie, że brak poczucia odpowiedzialności u Śpiocha jest bulwersujący. Wczoraj powiedziałem Smurfetce, że jak dalej... Papo Smurfie! Do widzenia! Bezpiecznej podróży! Nie mogę patrzeć, jak odlatują. Ale cóż, wrócą. No, co to ja miałam? A, tak, liście. Och, są takie piękne. Och, moje drzewka! Wyglądacie prześlicznie w tym stroju. Ale czas idzie naprzód. Śpijcie, moje drogie. Śpijcie do przyszłego roku. Ach, te nędzne odciski. Co znowu? Jakieś głupie dziecko, które liczy na poczęstunek? Już ja im dam poczęstunek. Zaraz przyłożę im kilka kijów. No i co my tu mamy? Ktoś jednak pamiętał o moich urodzinach. Ciekawe, od kogo to może być? Od mamusi? Od wujaszka? A może... O! Wszystkiego najlepszego, Gargamelu! Dużo szczęścia! Chciałeś mi dokuczyć, tak? Już ja ci dam Halloween! Ja ci dam prezent! La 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 la. Ojej, ani jednego czerwonego liścia w okolicy. Przez tę robotę zrobiłem się śpiący. Może chwilę się zdrzemnę? A kiedy się obudzę, będą piękne czerwone liście. Beznadziejny kocie, pozwoliłeś mu uciec. Jak wrócę, to pogadamy. Aha, gotowe. Już ja pokażę tym wstrętnym smurfom. Będą naśmiewać się z moich urodzin? Już ja im dam. Nigdy nie zapomną tego Halloween. Miłych snów. Och, uwielbiam to miejsce. Co? Co? Hej! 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 Co się tu dzieje? Jestem czerwony! Ojej! Co się stało? No wiesz, nie chciałam. Kto widział czerwonego smurfa? Ojej! Ojej! Och, och,
Spójrz na mnie, spójrz na mnie! Och, tak mi przykro, słowo daję. Zrób coś! Możesz coś poradzić? Cóż ja, wiesz, chciałabym, ale rozumiesz, jesień nie może czekać. Zrób, żebym znów był niebieski! Czerwoną różdżką nie zmienię koloru na niebieski. Ojej, nawet nie mam niebieskiej różdżki. A jakie masz kolory? No, mam czerwoną oczywiście i białą, żółtą i zieloną. Może zielony? Niebieski! Och, biedactwo! Zrób coś i to szybko, szybko! Teraz nic nie mogę zrobić. Jestem bardzo zajęta. Jesień nie może czekać. Ojciec Czas nie lubi takich rzeczy. A nie możesz tego odwrócić? Cóż, czerwona różdżka to czerwona różdżka. Wiesz, wpadnę, kiedy skończę. Może zimą, a już na pewno wiosną. Teraz biegnij do domu i zaczekaj na mnie. Wkrótce do was przyjdę, ale najpierw obowiązki, rozumiesz? Przecież to okropne, spójrz na mnie! Nie mogę tak wrócić do domu. Będą się ze mnie śmiać. Na twoje urodziny moc szczęścia ci życzymy, a święto Halloweenu niech radość ci da. Otwórz prezenty! Otworzę, otworzę, ale najpierw niech każdy otworzy swój prezent. Ułożyłem wszystko po kolei. Zacznijmy od ciebie. Ty! Nie mogę uwierzyć, żeby grupa zdrowych na umyśle smurfów mogła być tak Ty? Ojeju, Zgrywusie, jak to miło, że dajesz nam prezenty w swoje urodziny. No, sam już nie wiem. Ty? Ty? Teraz ty! Ojej, co za miły dzień, to mój drugi prezent. Ty! Podzielę się z tobą prezentem, Smurfusiu. Teraz ty! No! To ja! Śpiocha? Wysłałem go rano po jesienne liście. Niemożliwe, żeby opuścił przyjęcie. Czary mary, smerfie drży! Czary mary, grzmocie grzmi! Ojej, niech pada, może zmyje czerwony kolor. Jedno jest pewne, w takim stanie nie wrócę do domu. Nie wrócę do domu, póki jestem czerwony. A niech to, w Halloween nie powinno padać. Mapa pogody nie przewidywała deszczu, coś tu nie gra. Coś mi się tu nie podoba. Nie cierpię deszczu. W Halloween nigdy nie pada, a w urodziny Smurfa tym bardziej. Och, papo Smurfie, boję się, że Śpiochowi coś się stało. Pewnie uważasz, że przesadziłem, co? Mocniej machaj skrzydłami. Nie widzisz, że tracimy wysokość? Wiedziałam, że trzeba było wziąć miotłę. Chyba troszkę przesadziłem, klakierku. Trochę. Nie śmiej się, już i tak mi głupio. Jak mi przykro. Może krótka drzemka poprawi mi. Ogata! Co tam
na górze. Kto tam jest? To ja. Kto? Kogata. Gargamel. Co tam robisz, brzydka starucho? Starucho! Ładna pogoda, prawda? Wspaniały przykład mojej magii, nie sądzisz? Och, to twoja sprawka? Przez ciebie nie uda mi się Halloween! Zepsułeś mi takie święto! Dlaczego? Dlaczego? Żeby zrobić na złość tym głupim smerfom? Nie rozumiesz, że przez cały rok przygotowywałam się na ten wieczór? Nie rozumiesz, że jeśli nie oblecę wiosek, dzieciaki będą rozczarowane? Bo lubią, kiedy się je straszy! I wyobraź sobie, ojcze czasu, biedaczek jest cały czerwony. Naprawdę nie wiem, co zrobić. Jest taki zmartwiony. Pewnie opuścił urodzinowe przyjęcie z Grybusa. Wiesz dobrze, że czasu nie da się zawrócić. To nie do pomyślenia. To moja wina, naprawdę. Powinnam spojrzeć, gdzie kieruję różdżkę. O, na pewno coś możemy zrobić. Nic. Ojcze czasu, mógłbyś chociaż spróbować. Cofnąć się w czasie? Matko naturo, to poważna sprawa. Bardziej niż poważna. Tak się po prostu nie robi. Mógłbyś wpaść do mnie i przynieść inne różdżki. Matko, mam ważniejsze rzeczy na głowie niż przynoszenie różdżek. A u mnie w kredensie jest pyszny smerfo-jagodowy dżem. Tak? Łap, o klakier, łap! Mam cię! No, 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 co my tu mamy? Czerwony smerf? Czerwony smerf! No i co teraz mi powiesz? Ciekawe, jak to się stało? Ciekawe, czy ten stan zmienił jego chemiczny skład? I tak należy do mnie. Jak sądzisz, czy jeden czerwony smerf odpowiada sześciu niebieskim? Ja pierwsza go zobaczyłam. Nie. Mój! Siłku, idź do Gargamela i sprawdź, czy tam nie ma śpiocha. Tak jest, papo smerfie. Smerfetko, zbierz grupę i chodź ze mną. Przeszukamy las. Tak, papo smerfie. A pozostali? Tak, papo smerfie. Odłóżcie parasole. Tak, papo smerfie. Moja droga Hogato, może załatwimy sprawę jak rozsądni ludzie. Jeśli mi go nie oddasz, zamienię cię w ropuchę. Możemy się podzielić. Ale jak? I trzeba się zastanowić. Och, przetnijmy go na pół. Dobrze, niech będzie. Gdzie to zrobimy? U ciebie czy u mnie? Widzę, że twój ptak nie jest w stanie latać, a na piechotę za daleko. Poza tym dokuczają mi odciski. Nie wierzę ci. Znalazłam go, więc jest mój. Ale ja go złapałem. Zamienię cię w ropuchę. Nie masz różdżki. Śpiochu! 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 Nie ma go. Matko naturo, robisz wyśmienity dżem. No, gotowe. Jak pięknie. A teraz muszę powiedzieć drogiemu papie smerfowi o biednym śpiochu. Och, wolałabym, żeby ojciec czas zmienił zdanie. Szybciej! Nie mogę tego słuchać! Osiłku, co teraz zrobimy? Nie wiem. Nie cierpię, nie wiem. Hogata? Wiedźma Halloween? Śpioch jest czerwony? Dziwne. Szybko, smerfy, czas ucieka. Śpioch jest w niebezpieczeństwie. Och, papo smerfie, jest wózek! Nie do wiary. Wyobrażasz ty sobie? On śpi. Co się dzieje? Chcą przepiłować śpiocha na pół. O nie, nigdy. Beznadziejny pomysł. A co w tym złego? Wiesz, pomyślałem sobie, czerwony smerf to prawdziwa rzadkość. Mogę sobie wyobrazić
tyle możliwości. Na przykład suszony nadawałby się świetnie na proszek chili. I skąd wiemy, że to w ogóle jest smerf? Nigdy nie widziałem czerwonego smerfa. Och, nie pleć głupstw. O, papo smerfie, i co teraz zrobimy? Osiłku, koc! Mówię ci, Hogato, robimy duży błąd. Możemy zatrzymać go dla okupu, tylko patrzeć, jak te niebieskie stworki się zjawią i wtedy... Och, nie pleć głupstw! Dawaj piłę, Gargamelu! Posłuchaj mnie, stara ropucho! Jeden czerwony smerf jest więcej wart niż dwa zwyczajne. Odmawiam zrealizowania twojego głupiego pomysłu! Patrz! Smerf! Och, jeszcze jeden! Teraz! Co to? Macie! To się dzieje! Patrz, uciekają! Szybko! Uciekają! To wszystko twoja wina! Przestań! Zmarnowałeś mi świąteczny wieczór! Słuchaj, śpiochu, nie smuć się tak. Czerwony, zielony, fioletowy, cóż za różnica? Liczy się bycie smerfem, jak mówiłem papie smerfowi. Jaku, proszę. Matka natura zrobiła to niechcący. Zmarnowała mi Halloween. Nieprawda, spójrz na to inaczej. Teraz niepotrzebny ci kostium. Ważniaku. Może czerwony kolor ma dobre strony, o których jeszcze nie myślałeś. Na przykład... Ważniaku. Ależ musisz mu pomóc. Matko naturo, nic nie mogę zrobić. Jak to? Jeden mały smerf? Na pewno coś możesz zrobić. Naprawdę, ojcze, potrafisz zagmatwać najprostsze rzeczy. Tak. Ale na pewno nie jesteś głodny? Mam jeszcze dużo dżemu. Dużo dżemu? Bardzo dużo. Matko naturo, masz dar przekonywania. Zgadzam się, ale tylko raz. Och, ojcze czasu, jesteś cudowny. Czerwona różdżko, biała, zielona i żółta. Nie zmieniajcie świata, tylko jednego smerfa. Spójrz na to inaczej. Może to przebranie nie jest nieszczęściem, a raczej... Papo Smerfie! Co tu się dzieje? Och, nie wiem, Papo Smerfie! Siedział tutaj, kiedy nagle... Nie cierpię nagle! Znów jestem sobą! Jestem niebieski! Hurra! Dziękuję, Matko Naturo, gdziekolwiek jesteś i wesołego Halloween! Czas zacząć przyjęcie. A dla mnie czas na małą drzemkę. Aha. Na twoje urodziny moc szczęścia ci życzymy, a święto Halloweenu niech radości da. Jedna dla mnie, jedna do kosza, jedna dla mnie, jedna do kosza, jedna dla mnie. Ryty, łasuchu, na tym zagonie jest dość owoców, żeby wyżywić całą wioskę. Nie, jak on będzie zbierał. Co to? Nie cierpię tego. Co to może być? Uwaga, leci! O, smerfuj się, kto może! Patrzcie, to drwale! Nielegalnie wycinają las! Musimy zawiadomić papę, chodźmy! Ci drwale pracują niedaleko wioski, papo Smerfie! Uwaga, leci! Nie
nic nie rozumiem, papo Smurfie. Każdy wie, że ten las jest pod ochroną króla Gerarda. To niewybaczalne. Trzeba zaraz powiadomić króla Gerarda. Ja się tym zajmę. Zawiezie mnie Piórek. Piórku, musimy lecieć do króla Gerarda. Zabiorę się z tobą, Smurfetko. Nie cierpię drwali. Prędko, Piórku, prędko. A, bądźcie ostrożni. Będziemy, papo Smurfie. Chodźcie, zobaczymy, co można zrobić, żeby powstrzymać drwali. Według tej mapy rzeka przeniesie nasze bale prosto do tartaku. Doskonale, Ludwigu. Ale szefie, co będzie, jak król Gerard się dowie? Może lepiej iść do innego lasu, co? Nie ma mowy, durniu, wracaj do pracy. Do jutra macie wykarczować cały teren. Ale ludzie mówią, że ten las jest nawiedzony. Nie bądź śmieszny. Wracaj do pracy. Do jutra macie wykarczować cały teren. Do jutra? Uwaga, leci! Jeżeli nie zrobimy czegoś, co powstrzyma drwali, zwierzęta stracą swój dom. No tak, że nie wspomnę o Smurfach. Nie możemy czekać na króla Gerarda. Nie ma czasu. Musimy mieć jakiś plan. Ja mam plan, papo Smurfie. Doskonale, pracusiu. Nie mogą wycinać drzew bez narzędzi. Słuchajcie, moje Smurfy. Chyba już wiem, jak powstrzymać tych drwali. Patrzcie, to zamek króla Gerarda. Nie cierpię latać. Wszyscy znacie mój plan, więc bierzmy się do realizacji. Musimy je rozwiązać, zanim ktoś nas zauważy. Ruszaj, kolego! Ja! Ja, koniku! Co tak stoicie jak kołki? Biegnijcie po konie! No co? Teraz pozabierajmy im narzędzia. Ta piła jest okropnie ciężka. Nie poddawajcie się, to nasz jedyny ratunek. Chciałbym, żeby już tu był król Gerard. Waśniaku, jesteś pewien, że dobrze idziemy? Oczywiście, sala tronowa króla Gerarda powinna być tuż za rogiem. To Trybik. Całe szczęście. Trybiku, zaprowadź nas do króla Gerarda. Wyjechał jak to wyjechał. I nie zabrał cię z sobą? Och, rozumiem. Król Gerard jest na wakacjach. Bał się, że od morskiej wody Trybik zardzewieje. Nie cierpię rdzy. Mój genialny umysł ma pomysł. Zostawmy królowi wiadomość. Drogi królu Gerardzie, drwale wysmurfowują twój las. Musisz ich wysmurfować, bo oni wysmurfują Smurfy z wioski Smurfów. Z wyrazami smurfności ważniak Smurf. Czy to nie arcydzieło klarowności i zwięzłości? Dajże spokój. Zostawię królowi list na tronie. A teraz wracajmy do wioski. Trybiku, polecisz z nami? Próbujcie, Smurfy, dalej. Musimy usunąć te narzędzia, zanim oni wrócą. Próbujemy, papo. Przesunęliśmy tę siekierę już o metr. Papo Smurfie! Papo Smurfie! Drwalom udało się złapać konie. I zaraz tu będą. Wiecie co? Przykryjcie narzędzia liśćmi. W końcu to też forma ukrycia. Szybko, szybko. Panie Knot, związałem je osobiście. Już są, znikamy. Tak? To jakim cudem udało im się rozwiązać? Szefie Knot, nie ma narzędzi. Siekierę zostawiłem dokładnie tu. Najpierw przepadły konie, teraz narzędzia. Co się tutaj wyprawia? To duchy, mówiłem, że ten las jest nawiedzony. Nie breć, nie mają nóg, więc nie uciekły. Muszą być gdzieś tutaj. Wiatr naniósł na nie liście. No właśnie, wracajcie do pracy. Macie straszne opóźnienie. No i po moim planie. I co my teraz zrobimy? Może już nie będziemy musieli. Patrzcie. To Piórek. Bardzo chcę usłyszeć dobre wieści. I król Gerard nie przybędzie? Nie to chciałem usłyszeć. Ale wzięliśmy ze sobą Trybika, żeby nam pomógł. Serdecznie witamy. Tak, zostawiłem też królowi Gerardowi klarowny przekaz. Jak to przeczyta, na pewno tu przybędzie. Uwaga, leci! Jak już będzie za późno. Papo, masz jakiś plan? Tak, mam. Niestety trzeba będzie ewakuować wioskę. Ewakuować wioskę? Nie mamy wyboru.
Musimy być gotowi na najgorsze. Nie cierpię najgorszego. Papa ma rację. Przygotuję wozy. Kiedy będziecie się pakować, Ważniak, Osiłek, Trybik i ja poprzeszkadzamy drwalom. Nie lęk się, Ludwik. Niedługo zapadnie zmierz. Tak jest, szefie Knot. No nie! Co tu się dzieje u licha? Mówiłem, że ten las jest nawiedzony. Ludwik ma rację! To sprawka duchów! Wynośmy się stąd! Proszę! Winę za swoje błędy zwalają na duchy! Żeby nadrobić stracony czas, będziemy pracować w nocy! Zostaniemy tu na noc? Tak, i uduszę każdego, kto wspomni o duchach! Zejdź ze mnie, Gamoniu, i wracaj do pracy! Trochę ich przyhamowaliśmy. Co dalej, Papo Smurfie? Chyba wiem, jak się ich pozbyć na dobre. Wracamy do wioski i to szybko! Chyba wszystko spakowane. Och, pracusiu, tak ciężko jest stąd odejść. Nie cierpię odchodzić. Pa, kochana wiosko. Mam nowy plan pozbycia się drwali. Potrzebna mi będzie wasza pomoc, a zwłaszcza twoja, Trybiku. A co my mamy robić? Przygotujcie jak najwięcej sznurka. Potrzebne też będą liście i farby i pędzle i drewno. I to szybko! Tak jest, Papo Smurfie! Już się robi! Duch! Ludwik, durniu, wracaj do pracy! Dobrze, szefie! Co to było? Sucha gałązka, Gamoniu. Zetnij to wreszcie. Może szef ma rację. Może duchów wcale... Jesteśmy duchami lasu. Odejdź, trwalu, odejdź. Opuść nasz las, zanim będzie za późno. Duchy! Co tu się dzieje? Duchy! Jest pełno duchów. Rednie! Pamiętacie, co zrobię temu, który wspomni o duchach? A więc, o czym mówiłeś, Ludwik? Wracajcie, Mazgaje! Czemu nie słuchasz mądrzejszych od siebie? I czemu niszczysz nasz las? Ratunku! Odejdź precz! Zostaw mnie! Ratunku! Odejdź precz! Zostaw mnie! Panie Knot! Co to wszystko ma znaczyć? Król Gerard? Zakazałem ci zbliżać się do mojego lasu? Ale... Też go aresztujcie, a potem wygnajcie z drwalami z królestwa. O, dziękuję, wasza wysokość. Ale najpierw ty i twoi ludzie zasadzicie po 100 drzew za każde, które ścięliście. Zabrać ich! Trybiku, jesteś tam? Smurfy, możecie już wyjść. Drwale odeszli. Och, królu Gerardzie, zjawiłeś się w samą porę. Byłbym wcześniej, ale miałem kłopoty z rozszyfrowaniem twojego listu, Ważniaku. Naprawdę? Myślałem, że jest klarowny. Jesteśmy ci, królu, wdzięczni za uratowanie lasu. Ale bez was by się nie udało. Nie darmo powtarzam i będę powtarzał, że póki Smurfy chronią las, każde drzewo będzie tu stało po wsze czasy. Ojej! Oprócz tego,